Witam Was wszystkich roztomili. Dzisiaj Wam wyrządzę coś i na czasie, bo na polu jest śniega kupa. Taki mokry śnieg napadał, a jak napadze taki śnieg, to na polu się robi śnieguloka. Śniegulok to jest taki panoczek, co się go robi z 3 kul. Polacy na niego prawią bałwan. No a jako się robi tego śnieguloka, albo jako ja se wspominam, że się robiło śnieguloka, to wam teraz wyrządzę. Posłuchajcie, a jak żeście to robili inaczej, no to napiszcie w komentarzach. Jak żeście styrkali coś jako kinol, z czego żeście robili knefle, a tak dalej. Jak jeny na polu napadało śniega, to dziecka wylazowały z chałupy, a były rade, że się mogą zaś pokulać, a pogonić se po białej, zimnej pierzinie. Jak śnieg był mokry, a nie było fest zima, to się z niego kulało śnieguloki. Jednako nie każdy ich poradził zrobić, bo to trzeba było umieć. Każde dziecko chciało se zrobić swojego śnieguloka, ale ukulać wielkucną kulę ze śniega to nie była tako lahko wiec. Tuż pierwszego białego panoczka albo paniczkę robił foter, stazik, lebo starszy brat. Najprzód się kulało największą kulę, a to był bachusz. Każdy śniegulok był chruby. Nigdy żech nie widział żadnego biednego śnieguloka albo ani żadnej takiej marniny. Drugą kulę się robiło kapkę mniejszą, a to była oblyczka każdego śnieguloka. Każdy miał biały mantel, a czarne knefle, co się ich robiło z węgla albo z czarnych kamieni. Te knefle się styrkało do kragla, od kragla aż po ziem. Co by to był za śniegulok, roztomili, jakby nie miał rąk. Tuż do tej mniejszej kuli się wraziło dyski kąsek patyka z obu stron, albo oto z jednej strony jakąś starą mietłę, taki oto oszkrobek, co nim już nie było lza nic pozamiatać. Na sam koniec się ukulało głowę, a dało się na wyrch. Blyszcze się robiło z węgla, albo zaś z jakiegoś czarnego kamienia. Kinol się zrobiło z marekwie, albo z kąska patyka, a pusę też się zrobiło oto z paru kąsków węgla. I roztomili śniegulok mógł być wyśmioty, albo nasmolony, nasrany. To zależało już od tego, kto go robił. Jak robił go gazda, a powadził się z gaździną, no to śnieguloka zrobił takiego nasranego. A jak go robił młody synek, co mu dziołcha dała pusy, a robił tego śnieguloka młodszemu bratu, no to zrobił pusę taką wyśmiotą, bo był rod jak fazol, że ta dziołcha mu dała pusy, a jeszcze mu obiecała, że pójdzie z nim na muzykę tańcować. Po tym jeszcze co z tym śniegulokiem. Na sam koniec trzeba było nąść jakiś starusny garniec albo dziurawy amper, a to była czopka, bo przeca nie będzie stoł biały śniegowy panoczek z gołą głową, jak na polu je mróz. Kapkę inaczej się robiło śnieguloka panoczka, a kapkę inaczej śnieguloka paniczkę, bo ona mogła mieć pusę czerwoną, bai się dawało kąszczek handry do pusy, a on, ten śniegulok, chłop, był dycki większy, jako każdy chłop. Ponikierzy jeszcze oblekali śnieguloki w jakieś starucne, stargane jakle albo kaboty, co by im nie było zima. Jak się komu chciało, to mógł zrobić całą familię śnieguloków. Fotra, mamę, a dziecka. Na to trzeba było mieć kapkę więcej czasu. Jakże był mały, to starociotka mi wyrządzała, dyski mi prawili, że śnieguloki wachują chałupę w zimie przeciw złym duchom a czarownicom, co one mogą wyleźć z lasa. Wierzyli my jako małe dziecka tymu, że te śnieguloki, te bałwany w nocy poradzą się gibać, chodzą se kole chałupy, a zozierają a i do chałupy przez okna. Potem zaś idą spadki na swój plac, a stoją cały dzień na zogródce albo na miedzy jako wojoki. Śniegulok dla dziecek to była jedna z największych radości w zimie. Pokiel stołu to znaczyło, że jest zima.
a kiedy się zaczął tracić, to znaczyło, że idzie jor. Teraz z tym je roztomańcie, bo jak napadze śniega, to on wnet staje, to już za jedną zimę idzie ukulać godnie śnieguloków. A kiedyś było tak, że jak się śnieguloka zrobiło baj w listopadzie, no to on stał parę miesięcy, a i do jora, bo kiedyś były takowne zimy, że jak śniega napadało w listopadzie, to ten śnieg dzierżał potem aż do 4 miesiąca, do kwietnia. Ale to były takie zimy, co fakt były zimy takie prawdziwe. Nie taki zimy, taki maraz, jako teraz mamy za oknami. Roztomili jeszcze na koniec wam rzeknę, że każdą zimę, jak napadze śniega, to byśmy mieli kulać takie śnieguloki, bo to jest radość, to jest taka fajna zabawa z dzieckami. I ja widzę, że kupa ludzi te śnieguloki kole chałupy mo. Śnieguloki są roztomańte, teraz są taki moderni, a i że widział jednego śnieguloka ze starym telefonem, no taki mamy czasy. I to już takowno tradycji, codowo a i młodym, a i starym, a i większym kupa radości. Te śnieguloki bez mala, tak jak prawiła moja ciotka, one wachują chałupy przeciw złym mocom, a ja aspoň tym uwierzym. Wiecie, gorszy będzie jak ten śniegulok kiesi komusikej zaklupie na okno. No to już po tym się takiego śnieguloka idzie boć. Roztomili, ale nie bójcie się tych śnieguloków, róbcie te śnieguloki, kulejcie ich. Jeszcze mam taką pytkę na koniec, jak mocie radzi to moi dżistani, to moi fulani, to mocie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest taki film, co się wam można spodoba. Wszystkiego dobrego, miejcie się pięknie.